chi è? Oh, picciò, su i 7:30, l'appuntamento è alle 8, spirugghiatevi, scinniti. Stamu scinnennu. Nino, Nino, susiti, Cenzu muddrica sutta chi n'aspetta, c'è a mangiata chi picciotti, ni n'ama jiri. A mangiata, matri mia, moru veru. Ma a testa unni l'haiu? S'unn'è sti jornu è dumani, eu mi cunsignu. Camina ddocu, sempri chi ti lamenti si. Sì, però Pino mi tocca jmari anticchia, picchì mi susii ora e già mi sta maraggiannu, non è il caso. Nino, ti voi susiri chi ddu mischinu sutta n'aspetta? Aspè, e u cafè unnu pigghiamu? Cisuzzu, Giuseppe e Maria. Anna, fa cafè! Beddu strittu sta vota! Oh, ora spirugghiamuni però. Nino, ma u cafè senza sigaretta mi pari senza amuri né sapuri. Oh, ma chiddu è ancora dda sutta chi n'aspetta? Sì. Oh, ma iddi veru dicinu, talia chi ora su, picciò, talia chi ora su, l'ammazzu, l'ammazzu. Amuni, ora ni nn'emu però. Amuni, amuni. Ma fatti sta doccia, va. Oh, picciò, ma viatri veru diciti, picciò, scinniti, l'8 su! Amuni, ci semu? E ai, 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 moru, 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 sciatu di lu me cori. Cunnutu eu, eu, cunnutu eu, eu, eu chi ci vaiu appressu, sì. Ora amuni. Amuni, amuni, ora iddu ni fa na raspasciata. Ninu, ma 'un ti pari chi manca qualcosa? Amuni, dai, vulennu 5 minuti l'avemu. Scopa! Nenti, 'un c'è partita. Ninu, ma c'amu a jiri panza e peri senza la mangiata, senza una cosa duci di purtari, chi sacciu, una cosa leggera, un tronchetto sette vele e ricotta con crema di pistacchio spolverata di nocciole, colletto di panna cotta e fiumi di amarena. Ma cu chissu mancu a vucca ni sciacquamu. Ragiuni hai, ci pensu io. Anna! Mi fai du torti di chiddi toi! Mi raccumannu, forma d'esercito!